El bruxismo es una enfermedad que se caracteriza por el apretamiento y rechinamiento de los dientes sin ningún propósito funcional. Su principal desencadenante es la tensión emocional y el estrés. Y si no se trata correctamente, puede llegar a convertirse en un verdadero problema de salud dental. Es importante señalar que si se prolonga la falta de atención odontológica, este padecimiento puede causar problemas en la articulación temporomandibular. El hábito de apretar los dientes puede ocasionar dolor facial, dolor de cabeza, oído, cuello, daños en la mandíbula y problemas de alineación en la dentadura, así como desbalance en la mordida. Para poder establecer un plan de tratamiento, primero hay que emitir un diagnóstico rápido y conciso. Este método de diagnóstico es el más efectivo para determinar qué lado del paciente está más afectado. La electromiografía consiste en la colocación de electrodos en los músculos de la masticación del paciente de ambos lados. El paciente va a realizar una contracción muscular durante 30 segundos y el electromiógrafo y el algoritmo van a emitir los resultados en la computadora. El tratamiento más oportuno e inmediato es utilizar una guarda oclusal nocturna. El bruxismo es una descarga de fuerza producto de una contracción muscular involuntaria. Por lo tanto, una segunda opción de tratamiento es la colocación de toxina botulínica Botox. El Botox inhibe la contracción muscular y en este caso causa un efecto de relajación en los músculos de la masticación. El Botox se coloca en diferentes puntos estratégicos faciales para inhibir la contracción muscular. Actualmente el uso de Botox es uno de los tratamientos más efectivos. Es importante saber que el efecto del Botox tiene una duración aproximada de 6 a 9 meses. Lo ideal es combinar diferentes opciones de tratamiento para evitar los estragos del bruxismo. La colocación de Botox se realiza con pequeñas infiltraciones directamente en la piel o en los músculos masticatorios. Las inyecciones de Botox son relativamente seguras y las realiza un profesional de la salud experimentado. Esto se debe a que es él quien determina el número de unidades de Botox a utilizar en el procedimiento y además que la toxina botulínica Botox no termine desplazada a otras regiones del cuerpo. Otra opción en el tratamiento del bruxismo es llevar un tratamiento completo de ortodoncia. El objetivo es buscar una armonía dental y esquelética en el paciente. Un tratamiento de ortodoncia implica mucho más que mover dientes y en este caso busca devolver la función neuromuscular al paciente. Hay que entender que el tratamiento del bruxismo es complejo y si no se realiza, afecta la calidad de vida de las personas. El objetivo del tratamiento de ortodoncia es buscar una armonía total, ósea, dental y muscular. Finalmente, una opción adicional de tratamiento en el bruxismo. La relajación muscular mediante masaje facial es una buena opción para reducir la hipertonicidad muscular.